A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ih hnoi Ziouv Yesu lamh daaih, Aa^le^lu^yaa. Mienh caux tin-cai lomh nzoih gorngv, Aa^le^lu^yaa. Maaih njien-youh maaih orn-lorqc camv, Aa^le^lu^yaa. Lunx zaux ndau lomh nzoih baaux nzung, Aa^le^lu^yaa. Maaih njang-laangc nyei Ziouv ziangh jienv, Aa^le^lu^yaa. Ninh zoux daaih nyei limc cuotv ndutc, Aa^le^lu^yaa. Ninh daaih weic tengx mbuo duqv njoux, Aa^le^lu^yaa. Ziouv nyei gaengh guangc maiv jienv, Aa^le^lu^yaa. Ninh zoux ziangh hnamv mienh nyei gong, Aa^le^lu^yaa. Mborqv liuz jaaix hingh jaaix win-wangv, Aa^le^lu^yaa. Yesu koiv tin-dorngh nyei gengh, Aa^le^lu^yaa. Daaih nyei qaqv maiv haih gunv ninh, Aa^le^lu^yaa. Yie mbuo kaux Yesu ziangh jienv, Aa^le^lu^yaa. Yie oix gan jienv Ziouv Yesu. Baengh orn mienh muoz-doic, yie Liuz Sanx se a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih caux mienh muoz-doic yiem naaiv mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ih hnyangx aengx bieqc daaih naaiv orqc, hnyangx 2026 wuov hnyangx aqv. Gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih duqv caux mienh muoz-doic yiem naaiv. Lauh aqv, camv hnyangx nyei naaiv gengh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv haic nor. Naaiv mbuo lomh nzoih haih duqv haiz Ziouv nyei waac, mbuo lomh nzoih nyei daaih muangx Ziouv nyei waac, lomh nzoih nyei gorngv Ziouv nyei waac, naaiv se benx norm fuqv hlo haic orqc. Mbuo sienx liuz Ziouv naaic mv zeiz gorngv se mbuo sienx liuz za'naaic liuz mi'aqv nor orqc. Sienx caux zipv Ziouv Yesu benx njoux Ziouv naaic ganh nyungc nyei. Hnangv orqc, Saadaan ninh mbuo yaac sienx nyei gorngv Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh nyei Dorn. Maaih ziex dauh nyei sienx gorngv Ziouv Yesu ninh se benx Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn daaih daic weic mienh nyei zuiz, mv baac ninh mbuo hnangv nor maiv zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu haih zorc baengc duqv. Hnangv naaiv nor ninh mbuo orqc zanc-zanc nyei daux gaux weic baengc nyei jauv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv yiem nyungc-nyungc qiemx nyei yiem naaiv lungh ndiev naaiv, ninh mbuo hiuv gorngv se Ziouv Yesu haih bun ninh mbuo duqv naaiv aqv nor ninh mbuo se daux gaux. Nor mienh muoz-doic, ih hnyangx bun mbuo lengc jeiv nyei mv dungx kungx sienx hnangv, mv baac bun mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, bun mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Hungh. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv benx mbuo nyei Ziouv, benx mbuo nyei Hungh naaic, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo mangc nyei jauv yiem naaiv baamh gen naaic gengh nyei tiuv mi'aqv. Mbuo duqv gorngv taux Ziouv Yesu njiec daaih naaiv daic weic mienh maanh nyei zuiz, mv baac hnangv nor mangc gaax naaiv Iu-Mienh ziex dauh nyei mv gaengh duqv zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh mbuo sienx nyei gorngv, O, Me^si^yaa oix daaih, oix bungx nqoi ninh mbuo. Orqc, mv baac ninh mbuo piatv ninh, ninh mbuo mv zipv Ziouv Yesu, ninh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei. Mbuo sienx nyei gorngv Ziouv Yesu se benx Me^si^yaa, Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo maiv zipv Ziouv Yesu benx mbuo ganh nyei Njoux Ziouv nor, naaiv yaac maiv tengx mbuo hnangv wuov Yiu nor corc zuov jienv Me^si^yaa se wuov Giduc wuov orqc. Naaiv aqv nor, Ziouv Yesu zeiz nyei, Ziouv Yesu daaih naaiv baamh gen, ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Nor se gorngv Ziouv Yesu daic liuz, Ziouv Yesu maiv paan nangh nor, hnangv nor se maiv nyungc a'leiz. Weic zuqc Ziouv Yesu maiv duqv hingh jiex daic nyei qaqv. Ziouv Yesu ninh daaih daic weic bun mbuo haih maengc maengc yietc liuz nyei maengc, liuz Ziouv Yesu duqv zoux ziangx mi'aqv. Ih zanc ni, ih zanc Ziouv Yesu mingh wuov Zaangc Diex nyei biauv mingh liuc leiz dorngx bun mbuo, mingh duqv 2000 lengh hnyangx aqv, horc mingh liuc leiz dorngx. Dongh wuov Tin-Hungh ninh liuc leiz Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz njiec daaih naaiv baamh gen, benx dauh baamh mienh hnangv mbuo naaiv. Ziouv yaac longc ziangh hoc liuc leiz naaiv deix jauv lauh nyei. Naaiv aqv, yiem wuov loz-ngaengc waac wuov orqc, yiem Tin Deic Douh fiev jienv daaih aqv. Naaiv gorngv taux Ziouv Yesu nyei jauv. Ziouv Yesu daaih daic weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac nyungc-nyungc yiem wuov loz-ngaengc waac wuov. Maaih deix Ziouv laengz nyei ngaengc waac naaic maaih i kang, maaih kang nor ninh zoux ziangx, maaih kang ninh mv gaengh ziangx. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hoqc wuov loz-ngaengc waac. Mbuo cingx daaih gauh bieqc hnyouv ziangh ngaengc waac. Maiv daan naaiv hnangv, mbuo corc aengx hiuv duqv gorngv se maaih haaix nyungc dongh wuov Ziouv Tin-Hungh gorngv liuz, Ziouv nyei Ging-Sou loz-ngaengc waac gorngv wuov mv gaengh cuotv daaih wuov, corc maaih haaix nyungc. Se gorngv mbuo mingh mangc Ndaa^nie^en nyei sou nor, camv gauh aqv mv gaengh cuotv daaih. Hnangv nor orqc, weic naaiv nor mienh muoz-doic mbuo zuqc koi hnyouv. Se gorngv haaix dauh hnamv daaih gorngv se loz-ngaengc waac mbuo mv zuqc hoqc aqv nor, mv zeiz orqc. Mbuo zuqc daaux nqaang mingh mangc naaiv orqc nor. Mv baac ih zanc mbuo hoqc naaiv Maako Sou. Yie hnamv jienv gorngv se gorngv hoqc ziangx Maako Sou benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix nor, yie mangc loz-ngaengc waac dorh daaih lomh nzoih mangc nor, gengh nyei longx haic orqc. Mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi nyei houx-dauh naaiv orqc gorngv Yesu aengx nangh daaih nor. Yiem naaiv Maako Sou 16 zaang da'yietv mingh taux da'betv, da'yietv mingh taux da'betv nor ziangx aqv. Mv baac maaih deix koi daaih gorngv, Ov, mv gaengh niaa, corc maaih da'juov nyei niaa. Nor da'juov mingh wuov naaic, nqa'haav ninh mbuo aengx dorh daaih tipv jienv, mv zeiz Maako fiev. Mv baac za'gengh nyei benx zien nyei sic cuotv daaih, mv zeiz gorngv hnangv Ging-Sou gorngv mv dungx tipv haaix nyungc, mbuo guaix tipv haaix nyungc, mv zeiz orqc. Yiem wuov da'juov wuov mingh nor, naaiv aqv nor mbuo buatc gorngv se yiem wuov Matv^taai Sou yaac gorngv nyei, yiem wuov Yo^han Sou yaac gorngv nyei. Gorngv taux Ziouv kuv fienx naaiv maaih biei buonv naaiv mbuo zuqc beiv mangc. Nor Maako nor ninh gorngv taux Ziouv Yesu pa'nangh ninh gorngv nyei, ninh mv duqv gorngv muonc gorngv wuov dauh gorngv haaix nyungc, wuov dauh gorngv haaix nyungc, ninh gorngv zoqc nyei. Ninh yaac gorngv nyei, gorngv taux Ziouv Yesu pa'nangh daaih, mv yiem wuov zouv aqv. Ninh buatc gorngv mbuoqc naaiv gaux aqv. Ganh dauh gorngv nyei, ganh nyungc gauh muonc, mv baac ninh mv gorngv aqv. Orqc nor, hnangv nor mbuo lomh nzoih doqc naaiv Maako Sou 16 zaang naaiv oc. Da'yietv gorngv, Jiex liuz Dingh Gong Hnoi, Maa^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa caux Yaagorpc nyei maa, Maa^li^yaa, aengx caux Saalome mingh maaiz youh ndaang oix dorh mingh hietv Yesu nyei sei. Wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, lungh ndorm nziouv nyei, mba'hnoi cuotv daaih aqv, ninh mbuo mingh wuov zauv. Gan jienv mingh wuov zanc laanh naaic laanh, Haaix dauh haih tengx mbuo tuix nqoi mbaeqc zouv gaengh wuov kuaaiv domh la'bieiv? Weic zuqc wuov kuaaiv la'bieiv hlo haic, ninh mbuo cau hmien mangc buatc wuov kuaaiv la'bieiv zungv tuix nqoi mi'aqv. Bieqc zouv mingh, ninh mbuo buatc dauh m'jangc dorn lunx nyei, zuov jienv lui-ndaauv baeqc nyei, zueiz jienv mbiaauc-maengx, ziouc haeqv ninh mbuo hnyouv huaang nzengc. Wuov dauh gorngv, Maiv dungx gamh nziex. Meih mbuo lorz Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu, dongh zuqc ding ziepc nzaangc jaax wuov dauh. Ninh maiv yiem naaiv. Ninh nangh daaih aqv. Mangc gaax, naaiv se ninh mbuo an ninh wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc mingh mbuox ninh nyei sai-gorx liemh Bide mbuox, Yie oix mingh Gaa^li^li Ndaangc meih mbuo. Taux wuov meih mbuo ziouc buatc ninh hnangv zinh ndaangc ninh mbuox jienv meih mbuo wuov nor. Wuov deix m'sieqv dorn cuotv zouv huaang-huaang zaang-zaang nyei biaux, gamh nziex haic, sin zinx nzengc. Ninh mbuo yaac maiv gorngv haaix nyungc mbuox haaix dauh, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex haic. Dongh wuov mbuo lomh nzoih mangc Ging-Sou naaiv, mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv za'gengh hnamv haic yie mbuo. Ziouv daaih daic weic yie mbuo. Laengz zingh Ziouv, Ziouv Yesu nangh daaih daqc. Nor yie mbuo zaangc nyei Ziouv se dongh maaih maengc nyei Ziouv, se mv zeiz gorngv maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih m'normh yaac muangx maiv haiz nyei Ziouv, mv baac dongh maaih maengc nyei Ziouv. Liuz maaih hnoi yie mbuo oix duqv caux yie mbuo nyei Ziouv yiem. Laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh caux yie mbuo yiem. Ziouv nyei Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo a'hneiv nyei bun Singx Lingh koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei hnyouv, a'hneiv nyei bun yie mbuo haih duqv buatc Ziouv nyei waac ih hnoi haih daaih daaih longc, bun yie mbuo mv dungx muangx weic ganh dauh, bun yie mbuo mv dungx hnamv gorngv naaiv se bun ganh dauh nyei waac, mv baac bun taux yie mbuo ganh, bun yie mbuo zipv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, weic zuqc Ziouv nyei waac se benx Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ceng yie mbuo Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv oc, mbuo mangc naaiv yiem da'yietv Gorngv Se Jiex Liuz Dingh Gong Hnoi, maaih wuov deix wuov m'sieqv dorn wuov, Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa caux jienv Yaagorpc nyei maa caux jienv Saa^lo^me ninh mbuo mingh maaiz youh ndaang nor orqc. Dongh mv deix m'sieqv dorn mbuo duqv gorngv jiex daaih daaih gorngv ninh mbuo se caux jienv Ziouv yiem. Ziouv mingh haaix, zunh kuv fienx gan jienv mingh, mingh zouv lai-hnaangx, mingh liuc leiz dorngx lorz haaix nor orqc. Liuz ninh mbuo gengh nyei hnamv Ziouv Tin-Hungh haic. Maiv gunv Ziouv Yesu daic, Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo biaux nzengc, mv baac mv deix m'sieqv dorn yiem jienv wuov mangc, mangc taux buatc wuov Yosepv dorh Ziouv Yesu nyei seix mingh zaangc nor orqc. Mbuo gorngv jiex daaih daaih nor, ninh mbuo hiuv dingc mi'aqv. Yiem haaix norm dorngx, Yosepv nyei mbaengx-zouv se yiem wuov butv-zoih nyei dorngx, maaih huingx, maaih biangh nzueic haic nyei orqc. Nor ninh mbuo hiuv aqv. Ninh mbuo nzuonx yaac mv zeiz gorngv, O, ziangx aqv, Ziouv Yesu daaih bietv jienv naaic daaih daic mi'aqv, ziangx aqv. Mv baac ninh mbuo maiv ziangx mbuo naaic. Ninh mbuo duqv haiz orqc. Ziouv Yesu mbuox wuov sai-gorx, mv deix m'sieqv dorn ninh mbuo yaac duqv haiz nyei. Ziouv mbuox jienv ninh nyei sai-gorx mbuox, mv zeiz gorngv mbuox nduqc nzunc hnangv, mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu gorngv taux ninh daic nyei jauv mbuox ninh nyei sai-gorx, yietc nzunc, i nzunc, buo nzunc. Naaiv aqv, Ziouv Yesu zungv gorngv jienv mi'aqv. Mv baac mv deix m'sieqv dorn mbuo buatc orqc, ninh mbuo duqv haiz Ziouv Yesu nyei waac hnangv nor gorngv, ninh mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac ninh mbuo sienx, ninh mbuo corc maaih lamh hnamv, ninh mbuo aengx oix fu-sux Ziouv. Maiv gunv maaih haaix nyungc cuotv daaih, yie oix fu-sux Ziouv. Nor ninh mbuo ziouc mingh maaiz youh ndaang. Nor ih jaax hnoi nor, mienh yietv daic nor, ninh mbuo baqv ndie mv bun zei zueiz haih yiem duqv deix i buo hnoi nyei. Zinh ndaangc ninh mbuo mv maaih ndie baqv nor, hnangv naaic orqc, mienh yietv daic nor, dongh naaiv norm hnoi ninh mbuo zuqc dorh mingh biopv aqv. Ndaangc ninh mbuo biopv naaic, ninh mbuo an youh ndaang. Ninh mbuo oix hnangv nor, oix bun wuov dongh mienh daic nyei sei ndaang nyei mv zueiz. Mv deix m'sieqv dorn naaiv ninh mbuo yaac mv gaengh daaux nqaang nzuonx. Wuov norm hnoi wuov nzuonx mv duqv weic zuqc benx wuov Dingh Gong nyei hnoi. Hnamv daaih mv deix m'sieqv dorn ninh mbuo daaih zungv zuov mv duqv. Ziouv aac, gengh nyei oix dorh wuov youh ndaang mingh an Ziouv Yesu nyei sei naaiv bun biux mengh gorngv yie mbuo hnamv meih, yie gengh hnamv haic Ziouv. Nor mienh muoz-doic mbuo mv haih zoux bun ganh dauh hnamv Ziouv, dauh dauh zuqc dingc hnyouv orqc. Mv daan sienx Ziouv hnangv, mv baac Ziouv Yesu heuc ninh nyei sai-gorx gorngv daaih gan yie oc. Nyei a'leiz se gan Ziouv Yesu naaiv mbuo zuqc siev orqc. Mangc gaax mv deix m'sieqv dorn naaiv ninh mbuo siev ninh mbuo nyei maengc gan jienv fu-sux Ziouv, siev nyaanh mingh maaiz wuov youh ndaang oix dorh mingh hietv Yesu nyei sei orqc. Naaiv Maako Sou 16 zaang da'nyeic naaiv gorngv, wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi lungh ndorm nziouv nyei mba'hnoi cuotv daaih aqv, ninh mbuo mingh wuov zouv, ninh mbuo mbenc ziangx aqv, zuov mv duqv aqv. Lungh ndorm nziouv nyei oix mingh aqv. Nor benx wuov leiz-baaix nyei da'yietv wuov norm hnoi. Njiu nyei ninh mbuo saauv nyei hnoi naaic, ninh mbuo saauv juqv norm lungh muonz zanc nor benx ganh norm hnoi mi'aqv. Hnangv nor, saauv mv fih hnangv mbuo, mbuo saauv hnangv nor, mbuo saauv ndaamv muonz liuz yietc norm ziangh hoc benx ganh norm hnoi. Gorngv leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, hnoi mbuo Iu-Mienh mbuo mv maaih mbuox, mbuo daaih heuc hnangv nor, leiz-baaix hnoi liuz mbuo heuc leiz-baaix yietv, leiz-baaix nyeic orqc. Mv baac maaih baav guoqv nor, ninh mbuo saauv nyei jiez gorn saauv gorngv se leiz-baaix yietv wuov norm hnoi nor se benx leiz-baaix hnoi, ninh mbuo heuc leiz-baaix yietv nor. Jaax-zei mienh muoz-doic orqc, heuc leiz-baaix yietv benx wuov leiz-baaix hnoi, mbuo heuc leiz-baaix yietv. Mv baac yiem Taiv deic nyei mienh nor, ninh mbuo heuc leiz-baaix yietv nor jiex liuz leiz-baaix hnoi nor. Naaiv nor ziex nzunc yie gorngv orqc, a'hneiv haic duqv buangh mienh muoz-doic leiz-baaix faam nor, mv baac mbuo muangx haic zungv benx mbuo nyei leiz-baaix feix mi'aqv. Gorngv taux hnoi nor, Janx-Taiv leiz-baaix hnoi ninh mbuo heuc วันอาทิตย์, อาทิตย์ naaiv benx mba'hnoi. Liuz jiex liuz nor ninh mbuo heuc วันจันทร์, จันทร์ naaic se benx wuov ดวงจันทร์ wuov benx hlaax wuov. Naaiv ninh mbuo heuc doix wuov English nyei waac nyei orqc. English nyei waac leiz-baaix hnoi heuc Sunday ni, Sun naaic mba'hnoi. Liuz Monday se hlaax. Zinh ndaangc nyei mienh Ninh mbuo jiez gorn heuc hnoi naaiv, ninh mbuo heuc ninh mbuo nyei ziouv, buoqc zaangc ninh mbuo nyei ziouv. Maaih ziex dauh cingx mangc hnoi, orv, taux baaix faam, o, japv mba'biei maiv duqv, ninh mbuo guon nzengc, mv japv mba'biei. Gamh nziex ninh mbuo mangc hnoi, naaiv mbuo gorngv hnoi nyei jauv naaiv yaac maaih eix leiz camv ndaauv nyei. Naaiv mv baac dongh wuov leiz-baaix hnoi ninh mbuo heuc วันอาทิตย์ fai English heuc Sunday wuov nor, ninh mbuo buoqc zaangc ninh mbuo nyei mba'hnoi nyei ziouv. Ninh mbuo buatc gorngv mba'hnoi benx ninh mbuo nyei ziouv. Liuz Monday benx hlaax, ninh mbuo buoqc zaangc hlaax. Nor hnangv Ging-Sou gorngv orqc, baamh mienh horpc zuqc buoqc zaangc Ziouv, mv baac ninh mbuo mingh buoqc zaangc dongh wuov Ziouv ceix daaih nyei ga'naaiv mbuo ni. Nor mbuo hiuv duqv Ziouv mi'aqv, mbuo mv dungx mingh buoqc zaangc naaiv baamh gen nyei ga'naaiv fai dongh Ziouv ceix daaih nyei ga'naaiv. Aengx maaih deix buoqc zaangc miuc-fangx lo haaix se baamh mienh ganh zoux daaih, zuei daaih, zeiz nyei fai dorh daaih baaix. Ih jaax hnoi mbuo gorngv camv nyei orqc, mbuo buoqc zaangc nyei mv fih hnangv mi'aqv. Buoqc zaangc mbuo nyei gorngv waac nyei ga'naaiv, mobile phone wuov, mbuo buoqc zaangc mbuo ganh, mbuo buoqc zaangc mbuo nyei biauv, biauv nzueic gau aqv, buoqc zaangc cie lo haaix orqc, nyungc-nyungc dongh wuov mbuo hnamv gauh camv Ziouv naaiv se mbuo buoqc zaangc naaiv nyungc. Orqc, gorngv se wuov leiz-baaix da'yietv wuov hnoi wuov, lungh ndorm nziouv nyei wuov mba'hnoi cuotv daaih aqv. Nor mba'hnoi cuotv daaih aqv, mv baac corc hmuangx deix nyei. Nor yie mbuo yiem naaiv nor juangv wuov gorngv nor, hietc norm mv gaengh nangc njang mbu'ziex. Nor deix m'sieqv dorn orqc, ninh mbuo mingh aqv, hmuangx deix huaax jienv mingh, buatc deix jauv, buatc deix jauv mingh aqv. Orqc, yangh jienv jauv mingh wuov, ninh mbuo laanh naaic laanh gorngv, Ov, naaiv mbuo haaix dauh tengx mbuo tui nqoi mbaeqc wuov zouv-gaengh wuov kuaaiv domh la'bieiv? Ninh mbuo nyei zouv, ninh mbuo maaih zouv-gaengh nyei weic haaix diuc? Weic zuqc wuov maaih deix mienh orqc, butv-zoih mienh fai maiv butv-zoih mv baac ninh mbuo an nyaanh fai an dongh wuov jaax nyei ga'naaiv dangh jienv mbuo ndortv nzaeng, se ninh bun jienv mingh aqv. Ih jaax hnoi yaac maaih mienh hnangv naaic zoux nyei, zeiz nyei fai? O, an jienv mingh bun ninh mbuo dorh mingh longc. Maaih deix nor sienx Ziouv daaih mv baac corc an jienv nyei. Naaiv aa maa nyei jiem bun aa maa aqv. Nor yie ganh nor, yie hnamv daaih mbuo dorh mingh maaic liuz dorh mingh zoux Ziouv nyei gong nor, gauh longx jiex orqc. Se gorngv an jienv nor, deix hnoi janx-zaqc mingh wetv cuotv daaih. Naaiv mv baac naaiv ninh mbuo zuqc zoux jienv wuov zouv-gaengh nor, ninh mbuo an la'bieiv dongh haih fongv mingh fongv daaih koi duqv nyei wuov. Mv baac Ziouv Yesu nyei mbuo jangx duqv nyei orqc, hungh jaa njiec sau mborqv jienv yienx, mv bun haaix dauh daaih koi. Nor orqc, pou-tong nor ninh mbuo koi mingh dorh youh ndaang dorh mingh an. Deix m'sieqv dorn nzauh jienv gorngv, O, wuov kuaaiv la'bieiv naaiv hlo haic. Nzauh jienv gorngv, Haaix dauh haih tengx mbuo? Mbuo nyei qaqv naaiv mbuo mv maaih qaqv fongv duqv nqoi lorqc. Ninh mbuo cau hmien mangc buatc wuov kuaaiv la'bieiv zungv tuix nqoi nyei aqv. Yietv buatc hnangv nor nor, hnangv nor haeqv dangh ninh mbuo, ninh mbuo hnamv daaih gorngv, Maaih haaix dauh mingh zorqv Ziouv Yesu nyei sei mi'aqv? Hnamv ziex nyungc jauv nyei. Naaiv ninh mbuo bieqc zouv mingh. Ninh mbuo mv gamh nziex gorngv, Huv, Ziouv Yesu daic yaac benx janx-daic aqv. Maaih deix naaic gengh nyei gamh nziex gorngv, maa daic fai domh mienh daic zungv gamh nziex gauh aqv. Mv baac naaiv orqc, ninh mbuo maiv gamh nziex, ninh mbuo bieqc mingh nor, ninh mbuo buatc maaih dauh m'jangc dorn lunx nyei nor orqc, naaiv se haaix dauh? Zeiz nyei orqc, Maako ninh mv gorngv benx haaix dauh, mv baac naaiv dauh se benx fin-mienh. Fin-mienh ninh zuqv jienv lui-ndaauv baeqc nyei zueiz jienv wuov mbiaangc maengx nor orqc, haeqv dangh ninh mbuo hnyouv huaang nzengc. Fin-mienh ninh mbuo haih hinc cuotv benx mbuo hnangv mbuo baamh mienh yaac duqv nyei. Ninh mbuo haih hinc cuotv benx sieqv dorn yaac duqv. Ninh mbuo haih hinc cuotv benx m'jangc dorn yaac duqv. Ninh mbuo haih hinc ziex nyungc nyei. Mv baac naaiv gorngv se ninh mbuo hinc cuotv daaih benx dauh m'jangc dorn lunx nyei, nzueic nyei, oix zuqc jienv lui-ndaauv nor, mv deix m'sieqv dorn buatc naaiv haeqv gau ninh mbuo. Nor mbuo ni, mbuo buatc, mbuo hnamv daaih hnangv nor. Gorngv benx yie nor mv baac fih hnangv nyei orqc. Da'yietv, wuov kuaaiv la'bieiv mbaeqc zouv-gaengh wuov, buatc naaic koi nqoi mi'aqv. Bieqc mingh mangc buatc dauh zueiz jienv yaac haeqv gau aqv. Aengx maaih haaix nyungc nor, se gorngv mbuo mangc yiem wuov Matv^taai Sou 28 da'nyeic gorngv, liemh zeih ndau dongz seix nyei naaiv. Aengx maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh ni njiec daaih tui nqoi mbaeqc zouv-gaengh wuov kuaaiv la'bieiv, ziouc zueiz jienv wuov kuaaiv la'bieiv gu'nguaaic, buatc ninh nyei fangx zeiv hnangv mba'lingc nor njang, lui-houx mbopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Gorngv ninh mbuo buatc zieqv duqv Ziouv Yesu nor, ninh mbuo cuotv a'hneiv gau aqv. Mv baac ninh mbuo buatc naaiv se mv zeiz Ziouv Yesu. Yiem da'feix Matv^taai Sou 28 gorngv se zuov zouv nyei baeng gengh gamh nziex haic naaiv, ndau dongz seix gorn ni, sin zinx nzengc ziouc king wuov ndau mingh hnangv daic mi'aqv nor. Mangc gaax naaiv, baeng dongh mv gamh nziex haaix nyungc wuov, zungv siang king wuov ndau mingh. Mv baac mv deix sieqv dorn gamh nziex, mbuo zungv king, jangc dorn zungv gauh gamh nziex. Nor mbuo aengx da'nqaang mangc naaiv Maako Sou 16 zaang naaiv dauh fin-mienh hnangv haaix nor gorngv. Wuov dauh gorngv se, Maiv dungx gamh nziex oc. Meih mbuo lorz Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu, dongh wuov zuqc ding ziepc nzaangc jaax wuov dauh. Gorngv lengc jeiv nyei gorngv orqc, gorngv daaih ninh mbuo, O, zeiz niaa, mbuo daaih lorz dauh niaa. Daaih gorngv, Ninh maiv yiem naaiv. Yosepv suiv ninh mingh mi'aqv. Maiv zeiz orqc. Ninh gorngv, Ninh maiv yiem naaiv. Ninh nangh daaih daqc. Mangc gaax, naaiv se ninh mbuo an ninh wuov norm dorngx. Mv dauh fin-mienh yaac maiv zeiz gorngv mbuo naaic hnangv ziangx mi'aqv. Mv dauh fin-mienh aengx mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mbuo oix zuqc mingh mbuox ninh nyei sai-gorx liemh Bide mbuox. Zoux nyungc, mbuox sai-gorx yaac aengx gorngv liemh Bide mbuox. Bide yaac benx sai-gorx niaa. Fin-mienh lengc jeiv nyei gorngv taux Bide nyei mbuox orqc. Fin-mienh mbuox jienv ninh mbuo gorngv se, Yesu oix mingh Gaa^li^li ndaangc meih mbuo. Taux wuov meih mbuo ziouc buatc ninh hnangv zinh ndaangc ninh mbuox jiex meih mbuo wuov nor. Gaanv jienv mingh mbuox wuov ninh nyei sai-gorx oc. Nor yiem wuov weic haaix diuc gorngv se liemh Bide mbuox nor, gorngv mbuo aengx da'nqaang mangc wuov Maako Sou 14 zaang 27 mbuo doqc naaiv gorngv se, Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Meih mbuo yietc zungv oix guangc jienv yie biaux. Naaiv, Ziouv Yesu gorngv wuov ndaangc nyei jauv, Ziouv Yesu hiuv nyei. Naaiv ninh mbuo oix guangc jienv biaux, ninh mbuo gengh nyei guangc jienv biaux, caux ih zanc daaih ninh mbuo zungv maiv daaih daaux nqaang daaih mangc, hiuv duqv haiz gorngv, O, Yosepv dorh Ziouv Yesu mingh zangx aqv. Ninh mbuo zungv mingh mangc. Ziouv Yesu gorngv se, Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix daix ba'gi yungh nyei ziouv, ba'gi yungh ziouc nzaanx nzengc mi'aqv. Nor 28 naaiv Ziouv Yesu gorngv orqc, Mv baac naaic, yie daic mingh, Tin-Hungh aengx bun yie nangh daaih, yie ziouc mingh Gaa^li^li Saengv ndaangc meih mbuo. Naaiv mbuo jangx gorngv se weic haaix diuc wuov dauh wuov fin-mienh gorngv liemh Bide mbuox nor orqc, mbuo mangc naaiv 29 naaiv gorngv Matv^taai Sou naaiv orqc gorngv, Bide mbuox Yesu, Sai-Diex aac, maiv gunv ninh mbuo yietc zungv guangc meih, yie maiv guangc. Mv baac Bide yaac guangc. Ninh mv nyiemc Ziouv Yesu buo nzunc. Hnangv nor nor bun Bide jangx jienv zinh ndaangc meih gorngv meih mv guangc Ziouv Yesu, ih zanc zungv daaih mbuox ninh oc nor orqc. Ziouv Yesu laengz jienv waac oix mingh buangh ninh mbuo yiem Gaa^li^li wuov nor. Hnangv nor naaiv Ziouv nyei fin-mienh oix mbuox deix sieqv dorn, mbuox ninh mbuo oc, mingh wuov oc, Ziouv Yesu mingh wuov, gengh nyei peix fuc haic orqc. Liuz yiem da'betv naaiv Maako gorngv oc, gorngv wuov deix m'sieqv dorn cuotv zauv huaang-huaang zaangh-zaang nyei biaux, gamh nziex haic, sin zinx nzengc. Ninh mbuo maiv gorngv haaix nyungc mbuox haaix dauh weic zuqc ninh mbuo gamh nziex haic. Mbuo benx mbuo naaiv mbuo hnangv nor. Naaiv orqc, fih hnangv nyei yaac hnamv daaih yie yaac hnangv naaic haeqv zuqc mbuo. Wuov deix baeng zungv gamh nziex haaix nyungc zungv king njiec ndau hnangv daic nyei, hnangv meih mi'aqv. Mv deix corc maaih qaqv nyei, huaang-huaang zaangh-zaang nyei biaux naaiv. Liuz maiv mbuox haaix dauh. Naaiv orqc, Maako ninh hnangv nor fiev. Mv baac gorngv mbuo mingh mangc yiem wuov Matv^taai Sou 28, da'betv taux da'juov nor, aengx gorngv gauh muonc naaiv. Maako Sou ninh hnangv naaic gorngv, ninh gamh nziex haic, mv gorngv mbuox haaix dauh. Naaiv hnamv daaih dongh norm ziangh hoc ninh mbuo tiux jienv mingh, maiv dauh gorngv nyuoqc, meih mv zuov yie, yie maiv zuov meih, tiux jienv mingh aqv. Naaiv Maako Sou ninh fiev hnangv naaic, hnangv ninh aengx mv fiev gorngv muonc nyei. Naaiv gorngv mbuo mangc yiem naaiv Matv^taai Sou 28 zaang da'betv naaiv gorngv se, wuov deix m'sieqv dorn yiem wuov zouv ziouc huaang-huaang zaang-zaang nyei tiux mingh mbuox sai-gorx. Ninh mbuo haiz gamh nziex nyei, youc haiz njien-youh haic. Mv zeiz gorngv se Maako fiev dorngc oc, mv baac Maako ninh mangc ganh bung, ninh fiev ganh bung, ninh fiev ziangx naaic aqv. Nor, mv baac nor, Matv^taai nor ninh fiev muonc nyei, mangc gaax orqc, ninh maaih 28 zaang fiev taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Mv baac Maako Sou fiev 16 zaang hnangv. Maako Sou ninh fiev nor ninh kungx mangc gorngv siepv nyei zoux nyei jauv hnangv. Mv deix sieqv dorn tiux mingh mi'aqv hnangv naaic hnangv. Matv^taai nor fiev aengx gauh muonc gorngv se ninh mbuo gamh nziex yaac aengx haiz njien-youh haic nor, laengz zingh weic Ziouv Tin-Hungh haic orqc. Naaiv da'juov gorngv, tiux jienv mingh gau, Yesu liemh zeih daaih buangh ninh mbuo yaac gorngv, Baengh orn nyei saah! Wuov deix m'sieqv dorn ziouc mingh nanv jienv Yesu nyei zaux yaac baaix ninh. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Mingh mbuox yie nyei gorx-youz mingh Gaa^li^li Saengv oc. Yiem wuov ninh mbuo ziouc duqv buatc yie. A'jangc waac fin-mienh mbuox ninh mbuo mingh gaanv mingh mbuox wuov Ziouv Yesu nyei sai-gorx oc. Mv baac naaiv Ziouv Yesu mbuox gorngv se mingh mbuox yie nyei gorx-youz. Gorx-youz dongh wuov gan Ziouv Yesu wuov deix wuov, dongh wuov hnamv Ziouv Yesu wuov, heuc ninh mbuo gunv mingh oc, mingh oc, daaih yie mingh buangh ninh mbuo naaic. Mbuo buatc gorngv se deix m'sieqv dorn ninh mbuo hnamv Ziouv, ninh mbuo hnangv nor ninh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu ndaangc, horpc zuqc sai-gorx duqv buatc, mv baac deix m'sieqv dorn duqv buatc. Nor mbuo buatc gorngv se deix m'sieqv dorn ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo haiz hnangv, mv baac ninh mbuo duqv buatc fin-mienh aengx duqv buatc Ziouv Yesu. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo oix hnangv haaix nor haih duqv buatc Ziouv Yesu? Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh koi mbuo m'zing naaic maaih ziex nzunc mbuo buatc nyei jauv. Ziouv nyei gorngv nyei waac naaic gengh nyei peix fuqv haic. Naaiv se hnangv wuov mbuo se duqv haiz Ziouv gorngv nyei Ziouv nyei waac. Ziouv naaiv se nyei a'leiz se mbuo duqv buatc Ziouv Yesu, se Ziouv nyei waac daaih taux mbuo. Mv zeiz gorngv ziex nzunc nor mbuo a'hneiv haih muangx mienh nyei zingh ginx waac. Nor muangx ninh mbuo nyei zingh ginx waac, muangx gorngv se Ziouv Tin-Hungh dau ninh mbuo nyei daux gaux waac, Ziouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo muangx wuov norm ziangh hoc a'hneiv gauh aqv. Mv baac dangh hnangv jiex mi'aqv, mv maaih haaix nyungc mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo duqv haiz Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo gorngv, mbuo duqv buatc Ziouv nyei waac, Ziouv dau mbuo yiem Ziouv nyei waac nor, yiemc Ging-Sou, yiemc waac naaic gengh nyei maaih qaqv maaih lingc tiuv goiv yienc mbuo nyei maengc. Hnangv deix m'sieqv dorn naaiv, ninh mbuo orqc, maiv zeiz gorngv haiz ganh dauh gorngv hnangv, mv baac ninh mbuo duqv buatc. Buatc liuz aengx mingh mbuox ganh dauh. Nor orqc, mbuo duqv hoqc Ziouv nyei waac, mbuo zuqc doqc Ging-Sou nyei, mbuo yaac zuqc aengx hoqc nyei. Gorngv mbuo hoqc nor, mbuo yaac duqv haiz ganh dauh gorngv nyei liuz bun mbuo haih hiuv duqv maaih wuonh zaangh yiem Ging-Sou, hiuv duqv Ging-Sou camv faaux. Nor maaih deix mienh naaic nor mbuo dau mv duqv, mbuo zuqc hoqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc, bun mbuo hnangv deix m'sieqv dorn nor hnamv Ziouv. Maiv gunv wuov mbuo buangh kouv naanc nyei jauv, mbuo buatc naaiv baamh gen ziex nyungc nyei kouv haic, mv baac bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv. Ziouv se nangh daaih daqc. Mbuo hiuv nyei, mbuo sienx nyei, mv baac gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu, dongh maaih maengc nyei wuov dauh Ziouv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei maengc tiuv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv ih hnyangx naaiv dongh zuov orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Yie nyei Njoux Ziouv Yesu, zuqc zaangc jienv zuov nyuoz, zuov taux nangh daaih nyei hnoi, Njoux Ziouv Yesu. Da'faanh hnoi Ziouv nangh daaih, daaih nyei nzuonx nernh ninh yaac zungv mborqv maaih. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingh nziex Saadaan, bun yie mbuo duqv Ziouv haih caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu, ninh nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Baengc zuoqc zoux maiv lamh longc, Ziouv, Ziouv Yesu hingh jiex, zong gaengh yaac forv maiv ziepc, Ziouv, Ziouv Yesu. Da'faanh hnoi Ziouv nangh daaih, daaih nyei nzuonx nernh ninh yaac zungv mborqv baac. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingh nziex Saadaan, bun yie mbuo duqv Ziouv haih caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu, ninh nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Daaih nyei hnangv doz maiv zien, yie nyei Njoux Ziouv Yesu, mborqv baaix deic nyuoqc nyei qaqv, Njoux Ziouv Yesu. Da'faanh hnoi Ziouv nangh daaih, daaih nyei nzuonx nernh ninh yaac zungv mborqv baac. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingh nziex Saadaan, bun yie mbuo duqv Ziouv haih caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu,